Joto media takhurno hambai. Tini chwng Chitrajhari VC ni under o, o para ni mung tma sing khamo? Rangajhari Christian. Rangajhari Christian para hiye keha para tongo. Bo chwng tini phaisuk paiha. Chini takhu Tiprasa ni bisingo chini Riyang Bru songni Kripajoy Riyang ni nukhungo. Brani nukhungni obostha naidi ekdom hamya. Bo nuk state ha o se brang 12 jona member. 12 jona members, family members rogo tonglaijago. Hwnkhe chwng brani khupo chini warriors, chini je Maharaja ni thansa ni loge samung tang tongnai rokni bisingtwi chwng khobor mailaiye. Tini chwng oro sok phailaiha, chini warriors twi, chini oro chini ILC chairman, chini Bubagrani warriors, Hari Chandra Debbarma tongo, chini TWF ni warriors, atwi tongo loge, chini mama Radha Singh Rangkhol, chini Baisui Chakma, Ata Ratan, chini YTF secretary Kumar Gaurav, YTF vice president Phayung Dobla Mohan Tripura, Arnab, chini Ata Jugal Kanti Tripura, Das Srabon Jamatia, hwnkhe chini Jogobondhu VC ni vice chairman monitoring committee ni, joto oro phaisok phailaiha. Oro bo chwng kunu obono thansa hinyo, naidi chwng oro kunu Riyang maha khe phaiya chwng oro. Joto jat tongpai oro, chwng Tiprasa ni bising phano Debbarma tongo, Tripura tongo, Chakma tongo, nini boding kheno chwng milaiye phailaiye. Boding khe je Maharaja bai khe chwngno samo, kwrwi borok rokno naiye, kwrwi borokni loge o ridi hinwi Maharaja chwngno jeta message rimo, obo twino chwng tini oro phailaiha. Aboni bagwi je loge phainai rokno pho chwng jotono no khakchangma hwnkhe chibai ma yaphaio. Hwnkhe bobishoto chwng je maimo ding, chwng le bing tre rajnitik dol ding khele o tao poi nok rinai bo rinai hin chwng akhe kok to sa pho chwng kunu akhe khejakmaya. Je chwng maimo su, blanket, blanket TV phaiha, mairung 50 kg, blanket kangnwi, hwnkhe chini alu, thao, soyabin, hwnkhe piyaj, rosun, hwnkhe tei broni dail, hwnkhe broni chwraiharok bangma tongo, broni bagwi ri kutai chumni bagwi aborok chwng twibi phailaiha. Hwnkhe boding kheno je chwng maimo su jora chwng nangkhuklaiha, boding kheno chwng kok thangha ma tonglainai. Sudu bo Kripajoy ni nukhung ya, next time o Kripajoy Riyang wngya bade, Kripajoy Tripura phung maio, Kripajoy Debbarma phung maio, Kripajoy Jamatia, Kripajoy Chakma, obo phung maio chwng, obodi ma jaga o khe chwng boding kheno thangha khe loge ma rilainai. Bo se chini raja chwng Tiprasa rokno kok thangha tongdi, nijera nijera side sing tangdi, nijera nijera hamyok laidi, nijera nijera chuba laidi hin Maharaja chwngno dagemo je bo chwngno joto chini Tiprasa no phwrwngmo, chwng oboni message twino gurilai tini chwng oro Chitrajhari VC o chwng sok phailaimo sa nangkukni hiye. Amo bari khakchangha, chwng bwskango nainai, chwng je sa mai naidi, keha boyosko bini sorir rok hamya, yakung rok pa abo tma hinai sa chapaimo. Hwnkhe jang maha khe bo koi se nukya. Boding khe akhe tongpaio broni nok rok khampaimo se pa. Documents rok moha se kwrwi broni. Ang bo ye chwng bwskango broni loge tongnai. Hwnkhe chini je maisokno chwng brokno loge riye. Chwng boding khe pal khe no tonglainai chwng Tiprasa ayu lokthong, Maharaja ayu lokthong, hambai.